Atin kung salabat. E wari ing probinsya ning Pampanga, ing kadalas manikuang award, itang Kalasag ausan da, Gawad Kalasag. E wari istung menikua kang Gawad Kalasag, ing buri nang sabian, metung ka mu karetang matenakan karas na keng pamag-address keng disaster, ne? Actually, metung ya karing a-cover mu yan, e, Koyang Paulo, ketang Gawad Kalasag, anyang miras ya kanaku istorya, atatandanan ku, pasadu ing binie dang grade. Dening memag-check, in-assess da. Kayabe king in-assess da. Ninu ing gagawa kanita? Ing gagawa kanini, dening Civil Defense, OCD, kaybat a-interview me, ne? Kaybat linawe da karin, nanu la retang barometro. Bang asabi dang pasadu yan, ne? Retang detang readiness da reng equipment, atsu la rening karelang mobilization. Pero makanyan pa man, ating son, ibalik ke keta sinabi mung climate justice, amo, timo ita sinabi ning Koyang Paulo, infrastructure projects, equipment, relief goods. Atsu la karin, atsu la ketang, well, these are important things, ne, na asopan tala. Pero ing sasabian da reng deng environmentalist group, kalupa na mu, metung example, keti Bataan, lagi tang akasabi, retang anti-coal, Derek Cabe, ne, makanyan, Save Bataan movement. Ing pisasabiang climate justice, e ya mu ketang band-aid solution na or climate change, ya mu, mag-adapt tamu, wa, atsu tana karin. Pero how do you reverse it? Ita ing sasabian. And so far, based keta pung apisabi tamu, cover tamu, ala tamung ikit na bisang mag-address talaga nung nanu ing gawan. Metung karing panawagan da pin detang grupung keng Bataan, active la talaga, e, anti-coal. Atsu ya pa mu keng state of calamity ing Bataan ngeni, di ba? Makanyan. Itang gumamit sustainable ways to save the environment. E tana mu kabud mag-infra, e tana mu kabud magmakanyan. Wa, these are important, pero again, let us address the root cause of the problem. Let's look for sustainable ways para a-reverse taya itang negative impact na ning climate change. And I think ita itang talagang kulang keng observation tamu. Ita siguru itang metung a importanteng element of climate justice, ne? Itang people's participation, even at the household level. Aku, makakit ku, kening sitwasyun tamu ngeni, we tend to solve everything with engineering controls and everything, ne? Yes. Ibalik taya pu karetang, detang intangibles a ausan tamu, itang mindset. Correct. Ita kasing mindset, mas importante ya ita. Bang kanita, detang material solution na bibie tamu. Equipment, ampong dredging, engineering, makanyan. Kanita la mu lulto nung karetang bright minds na mimisip ketang future a ita na epektu na ning climate change. I agree with you there, ne? I agree. The mindset, e, and the way of life kasi. Ining kekatang pisasabian na ini, aneng kaimportante. E ta naman magbiasa-biasa, ne? Nune, itamu naman kasi keng media as journalist, e ta na, ala ta namang monopolyong malasakit, ala ta namang monopolyong kabiasnan, ne? Ining ngan pisasabian tamu ngeni, menibatan mu naman karetang taung akakayantabe tamu, at akakasabi tamu, a-interview tamu. Ampo pang in the course of preparing for a program, you really need to read, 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 read a lot. Because there are experts around us, ne, na makasaup kekatamu to make sense of the news of what's going on, ne? Atin kang buring sabian, sige. Atin kang buring sabian, Chief. Ini, kasi maulaga yang dapat mibuklat mu naman kebaluan karening memalen. Itang ing issue nang Mayor D. Mandato keni Bacolod. Baluan mu, ana, ing punto de vista ku bilang local chief executive at abangan ku mu naman, ana, nang SONA, ana, itang land use plan na mipasa ne keng Congress, angga, menangga keng Senado, binggit ne keta mumuna SONA, pero ketang kadua SONA, ala me, e dimdam. Ana. Bakit? Aku naman, ot ya pin ing issue mu yan. Kalupa ku keni, ana, mapapaligiran kung diki, ana. E, atatandaan mu, Cong Justin, ana, mengalabasan a panaun, pisasabian ya itang mika standoff. Itang pre-till, wa. Itang pisasabian da na. Wa, wa, wa. Atatandaan ke yan, oo. Atatandaan me na, wa, wa. Atatandaan ke. Sige. Kasi sabi na, e mi buring tanggapan, e kami, catch basin kami. At itang resulta na nitang study ketang technical, retang technical working group kanita na, o, ini dumalan ya kekaming albug, ana, ali, ana, ot makapaligid kaming diki, ngana. Dapat apisabian tamu na itang development ketang metung a lugar, e ya makukompromiso ana itang metung a distritu, ana. Apin ya ning amanwa na rin itang cover mu kanitang keng NIA, itang parochial interest da kasi, e la para-parehas e. Uling ita pin, aman mu, e na kalupa itang babanggitan mu, Ma'am SBS, nandin e, itang kanyan panaun na pung Tatang Oca, keni king San Fernando, mekisabi ya kareng mialiwang government, local chief executives, ne, kareng siping tang balen. Iting sasabian da, atin yang, antimo, Minalin, itang check gate da karin. Buklat de para milako ing albug, da makanita itang pisasabian karin, e. Ngeni, munta naman ketang metung baryu kasiping na, kening Bacolod ne man ita, itang boundary. So, e la mag-jive, ana. So, iting balamu kailangan da kanung tugunan. Dapat talaga ating metung a kai, e. Ating talagang, antimo, mika-flood summit, makanyan. Bakanta, itang full government approach, e. Misabi-sabi lang ngan dening, balamu kasi dening, segmented dening stakeholders, in other words. So, segmented itang effort da kai, atin yang gagawan keni, atin yang gagawan keni. Balamu ing kailing gamat, e ne kasabing wanan. Anya, ating malalakwan. Ing mu metung a pagkalungkutan ku, atin kung daramdaman itang ausan dang disaster politics. Itak la pa mu retang ating mindset a makanta na they will adjust, they will take that criticism and move forward. Tutu, deng Pilipino, deng Kapampangan, for that matter, resilient la. Agyang sanay na la, tutu, pero buri da pa mu rin a manawa ing sitwasyun da.